Hanesan militantes, hanesan estruturas polítika iha munisípiu Manufahi, sente xoke tebes wainhira Fretilin ninia lideransa másimu monu iha situasaun ida hanesan ne'e. Nia líder Fretilin, maibé nia líder estadista. Estadista ida ne'ebé inkomparavel iha moris. Líder ne'ebé onestu, líder ne'ebé simples, líder ne'ebé hatudu ninia onestidade kompletamente iha ninia vida, iha família, iha Estadu, i ba povu. Tanba ida-ne'e, ho ninia mate, justifika ba kuadrus tomak munisípiu Manufahi nian, militantes tomak, povu tomak, konsiente katak ita lakon figura sentrál ida ba pátria no povu ida-ne'e. Tanba ne'e ami sente katak xoke boot ida ba ami hotu, ba povu tomak. Katak ita lakon líder ida iha momentu ida ne'ebé la iha gerra. Iha momentu ida ne'ebé rai ne'e hadi'a ninia an. Ke presiza atensaun ida másimu ba líder sira hanesan ne'e. Para oinsá mak atu fó espasu ba garante katak líder sira hanesan ne'e, líder Estadu ninian, i líder povu Timor-Leste nian. Oinsá maka bele halo tratamentu ida ne'ebé intensivu di'ak liu para garante katak líder ne'e mate ho razaun hanesan ne'e, ho saúde hanesan ne'e. Ne'e importante tebetebes. Tanba ne'e hanesan kuadru polítika Fretilin ninian husi munisípiu, ami sente ne'e xoke boot tebes. Lakon kuadru másimu Fretilin ninian, i kuadru estadista ba nasaun no povu ida-ne'e. I hanesan estrutura munisipál, oinsá bele kontinua legadu Francisco Guterres Lú-Olo, hanesan líder ida ne'ebé umilde no hakuak? Líder ida ne'ebé nia konsiente katak ninia legadu tomak tenke moris. Moris iha rai ida ho povu ne'e tomak ninia klamar no ninia isin. Buat ida importante ne'ebé ita haree husi ninia vizita hanesan Prezidente Repúblika ba iha Manufahi. Nia kompara buat ida, bee fo'er tenke, ne'ebé nalihun iha bee inan, enkuantu nia la sai, sei fó risku ba ita-nia kakutak. Maibé bainhira iha bee foun ida kuandu tama, nia bele hasai bee fo'er sira-ne'e, hodi fó kakutak ida ne'ebé moos, atu bele hanoin buat ne'ebé di'ak liu. Hanoin iha ita-nia kakutak katak, rai ida ne'ebé bele garante ho líder ida ne'ebé mai ho kakutak moos, onestu, atu oinsá maka bele atinje mehi ba libertasaun povu rai ida-ne'e nian. Tuir líder ne'e ninia pensamentu. Tanba ne'e, memória tomak, ninia legadu tomak, ami konsiente katak Lú-Olo bele mate, maibé ninia legadu sira la mate, iha povu no militante sira-nia isin ho klamar.